Tutah tah in lekha jur chu vantil, Gabriel kha vantil thengin ahin choi tan, atin. Hallelujah. Ahin simlhah san ahi. Tunin koiman ham kapeh kha lou. Mosi bou thaneina keiman kana peh hiche tenggol chu ka vantil theng Gabriel in ahin choi tan, atin ahi. Hallelujah. Eiho nam thilpeh ding hi Pathen in koima khut amangcha pon, avantil theng ho le ama khut mong mong bou amangchan ahi. Koima mangcha pon. Tunia jong hilai muna taona mei tih ding le lhagao mei semkong dinga eingansei hi, Ojapi Chinkholam ahipon, Thanglinsei ahipon, Nek Robert ahipon, van Pathen in kakhut tah a lhagao mei nati ding tia nganseina eipeh. Koima nganse kahipon ahi. Gabriel vantil khut a jong kakilah ahipon, Pathen amatah in mohol einam a, thao einu a, lhagao mei tih dinga einganse. Ipi jeh ham, ama sem kahi, ama cha kahi, alhacha kahi. Aman eiman lou le koin eiman ding ham? Naji nacha suh a ban pangin. Tunia eisempa man eipehcha doh pau, ama ding mong mong ahi. Hia tunia houlhacha hon, hilai muna tao hih uvin, che hih uvin, KCLF ahin, ama ama houbung tinin, kham jongle, kha jongle, freedom Pakaiyin, suh a umlou dinga Pakaiyin, chamlhatcha hi dinga Pakaiyin eichohdoh ahitan. Koima noi kiti mong mong a lut hih beng kati, Christa noi tailou. Koima thu jong la pong kati. Koima thu a jong nung pong katin. Christa nungjui bou hi. Hallelujah. Hia tuni chan geiyin Pathen akiphonna jong koimacha in akhah tan thei poi. Thuphon, Lhagao Theng amatah in eiphonpeh u, verse 50 val tan, phong tahih in tia, akham ding jong khat chang mihem aumpoi. Akham ngam a jong khat chang, hilai muna aphoh ngam a khat chang um hih. Tuni chan geiyin. Thilha sanga jong umpon, mihem jong umpon, leng jong umpon, koima CM PM jong koima umpon ahi. Kiphonsah tahih uvin tia, kham jing, kham ngah ma kingapcha khat chang um naipon ahi tuni chan gei. Hiche banga, tuchung US gam a thipa Charlie Kirk kitipa in freedom thu aseina a chun, "Freedom is the ability to do what is right without fear." Freedom chamlhat kiti chu, atahpa, adihpa chu, koima kicha lou hela bol ding. Thilpha thutah chu chepi ding, bol ding kiti chu freedom chamlhat ahi tin. Hallelujah. Satan in kum ijat in eihen tam uva, Jesu amatah in Calvary a thisan a eilhatdoh tauva, Satan soh hita louva, cha eisem ta hiuva, koi dan noiya kaga kunkun nalai ding ham? Koi houbung in hilai muna akha jeh a, pastor pan akha jeh a chu nahung da thei a le, nang jong chu soh a nunglut kit nei ta chu. Soh chu soh hin, cha chu cha hin, soh in van go alo thei pon, cha bou in van go alo thei. Hallelujah. Pakai in van go lo dinga eikou u ahin. Alei muna, a chairman, a secretary, in mun lou mun chan jong le chun van muna nachan lou pou le alhingset ahitai. Alei a nakivui hi jong le, tahsa chu tahsa chu me, lhagao chu vana loupi tah a kilah tou pou vai le thupi jo chu la. Hin tuni hin, inam sung uva adoudal tamtah um jong le, tuni chan geiya, dede a, keima mimal a jong lhagao mei kati khompi. Tuni a, kei thujeh a hung nei pon, kei toh lhagao mei ti khom dinga jong hung nei pon, lhacha teni maipha vea jong hung nei pon, nikho jagil hing ding, hilai muna niseh a nahung napa chu, nasunga cheng lhagao chun. Hallelujah. Man napeh a nachohdoh pa chun. Hallelujah. Hiche Christa thisan vanga chu tuni a, athupeh nina tuni a, hilai muna niseh a, chol jong le chun, nang jong le chun, gim jong le chun, tuni chan geiya pan nalah ahi. Koima in, muchi atu in, aga lou pung kate tin koiman kineplalna anei pon ahi. Kolbu tu pan kolbu aga ne tete in ahi. Changmai tu in changmai aga ne tete in ahi. Tunia lhagao muchi itu hi, lhagao phattheina hatah idon diu ahi. Hallelujah. En tuni chan geiya tumbeh a pan la ho jouse chunga, Chibai bol kit u tin, nabol a phatam e, tiu te. Nabol phatave, sopi. Pakai nachunga alunglhai e. Pakai in phattheina boh jing hen. Henge, henge. Pakai in talent nga, talent ni, talent khat apeh loi umin, avei kanpa chu Pakai in apachat ahi. Hallelujah. Tunia, athupi nina niseh a taona mangho chu mihem in pachat hih jongle, Pakai in vang apachat mong mong in, akipapi mong mong in, achunga alunglhai e. Hallelujah. Pakai lunglhaina, Christa sepai lhagao meitih, lhagao meitih kong jing ihi jeh uvin, tuni in, nangho jouse chunga avel avel in Pakai min in kipa thu kahin phong kit e. Tuhin, Pathen thu, tuchung Pathen lhagao thuphon hi, Bible a vang kijih masa poi, kisei masa poi, themgao solchah koma kisei poi. Ahinla, Bible thu toh akikalna momo aumpon, akitomona aumpoi. Kilhonsel ahi bouve. Hallelujah. Hi thu toh kisai a chu, tuchung Pathen lhagao thuphon toh Bible hi akitomona momo aumpoi ti chu, tuni ithupi uva, aban ban in mat mat diu, chusunga chu taona jong in man man ji diu hintin, amasapen dingin, tunia taona point masapen in, kipa thu ina sei diu ahin, hiche kipa thudol a hin, vannoi leiset chidol in jong thil tamtah kikhel um tan, ahile, gam pumpia vaihom pan jong September 13, inampi uvin, Naga gal a seitheng in sei jing utin, NSCN-IM ho lamkaina a, isopi ho, ana molimsa ho, achung thu kisei min nailou, kichai nailou, amaho ipuldou hunau le geldoh jingna a, Pathen in ichung uva, amaho thisan lonna ho chu mona bei nunau chapang ho, lhisona kana kiu hitalouva, athisan u, ahinkho u, achan ho, hichu Pathen in eidonbutpina ding u le vannoiya jong Pu T. Lunkim in, nachung uva kavaihom e ti jeh uva amaho chunga ikiphin nau ahi ti banga chun, India government chung uva ivaihom khum nalai u hijeh chun, amaho chunga kiphin dagomin, September 13 inei jing uvin. Tukum chun ginchat phah louhelin, gam pumpia vaihompa in ihung vil uvin. Lhang nge lah khun, lhang nge nge lah khun, peace ground a, peace le peace lou thu chom, peace ground a vilna hung nei uvin. Hiva chun, eiho dingin, iphatchomna diu, chang khat jong aseidoh pon ahi. Vil vang chu ihung vil tauve. Ahinla, eiho phatchomna ding imacha thupha, imacha momo ahin pupon, ahinla, PM khat in, thuboi jouva kona hung vilna masapen khat jong ahin na. Hiche chu record khat chu ahitan, ahile, thulem in sei katin, kei vang chun, Amalek mite ahi kati ahin. Isopi ho, ukeng nete ho, ukeng ne ho lah a, Ukhrul District gam a ho hi, mo hi, ahile October 22 chun alengpa uvin tiu tin. Amaho chun, aseinauva chun, amaho paova aseidan u ahin, alimnauva chun, homecoming, kum 50, kum 60 jouva, fifth or sixth decade, kum 50, kum 60 jouva, ahung vilna, apenna kho vil dinga, alamkaipa uvin, amin jong chu leng jong pang kit nalai chu na. Alengpa uvin tiu te. Alengpa uvin, ahung vil uvin, hiva chun thupi tah in akhum mun jenga jong chun, Hindu Times in aseina chun, mi 4500 val akhum muna jong chun, ana ngah uve ti chu, ana lim uve ti chu. Thupi tah in, historic, thusima, ahile 2010 kum a hung ding chun blockade um in ti chun Manipur nasatah in aboiyin, apenna kho jong kichotsah louvin aumin. Tunin vang Pathen jong aphalpeh hitan tin na. Ama jong apenna kho thi kon man kon beh a chu Pakai in jong phasahpeh jong hintin. Ama jong Pathen vil masanga aman jong khatvei chang atolsung Chunkha theilou chu Pathen vil jouva konin tahsa lama dinga, anam a dinga kipana nikho khat chu ahin. Kipapi chu um lheh uvin, hichu mihem khat in apenna gam, apenna kho anung mu kit thei kiti chu ama dinga akipa di dan dan chu na. Hijong chu leigam a dinga tahsa dinga chu lolhinna tah khat a chu agel diu, asim diu ahitan. Ahile, amaho pao a chun Ava Kharal na atiuvin. A pronunciation dihlou maithei ahin, ahinla sappao a sim ahile eldest father tina ahi ti chu. Eldest father, apao lah a atahpen pa lemna a chu. Hiche kin gon chu October 22, 2025 a chu, jan hi khatvei ni ngel a chu, alengpau lemna kin loupi tah agamkai in ana manpi u ahin. Ahile, hiche jouse lah a chun, tahsa a miho chu, tahsa a alengpa ho, tahsa a vaihom ho chun agavil in. Kahin seidoh nom, kalahdoh nom point pen chun, tunia lhagao a Israel, lhagao a Pathen in kachate asim ho vang chu, tahsa in koiman eivil hih u jongle, lhagao vin, ilengpau vin eivil jing nauve. Hallelujah! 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 Gabriel Vantil, Saturday ni, Sunday ni, tu Sunday ni, pung 7 don a hung vilna uva chun, Pathen a kon hettohsah thu ahin poh a chun, keima hi mun theng a kon kahi. Kaumna mun hi van mun theng, mun theng a pat a hung kahi. Hilai muna keima kahung hi, kei a dingin jong hung tah hoina, hung na ding mun ahipoi ti chu. Luhsuh umdan, kidah umdan, abuh dan chu na. Leiset mun hi keiho a dinga jong, kaumna mun thengset a kona keima hilai muna kahung hi, kei a ding jong ahahsai ti chu. Kei a dinga ban hung tah nahoi, hung nahoi ahilou va ahile chun, nahoupau Pathen, atheng pen, atheng, atheng, atheng kitipa dinga chu, Pathen a dinga chu, hilai mun ahung hi, ahung na ding momo ahipoi ti chu. Ahung theina jong ahipon, hung na ding jong ahipon, hung tah nahoi jong ahi momo poi ti chu. Ahinla, hiche chu nanghon nathina jeh u jong ahipon, nathutah jeh u jong ahipon, nachonphatna jeh u jong ahipon, ngailutna jal a hi tunia hitobang chanvou hi nachan u ahibouve ti chu. Hallelujah. Hallelujah. Ya granted a lah ding ahipon, Pathen in koima nam apeh lou. Gabriel Vantil eipeuvin, koima nam a-o avil lou. Eiho alhagao vin eivil tauve. Hallelujah. Hiche kalval a kipana ding aumpon. Hin Pakai in mi masa ana vil ho, tuni eiho jong eivil kit jeh uvin chun kipa thu ina sei diu hin, hiche dinga hin. Hello, hello. Oh. Koiman nung off u ong. Koiman off louva ama le ama ki off thei na. Genesis bung 50 chang 24, 25 kahin sim ding ahi. Ipu lui u Joseph in Jacob chapate lah a, mang neipa chu ahin, mu neipa chu ahin. Ama kamchang hin na ngai utin, Pu Joseph kamchang, athi thulhahna, athi kona kamchang ahin, Genesis bung 50, chang 24, 25. Chuin Joseph in asopite jah a, kei vang kathina ding anailam tan, ahivangin Pathen in nangho nahung vil teitei jouvin tin. Hiche gama kona hin Abraham, Isaac chule Jacob henga ana kihahselna gama dingin nahin puitou uvinte, ati. Hichun Joseph in Israel chate chu ahahsel in hitin aseiye, Pathen in nangho nahung vil teitei dingu ahin. Chutengle nanghon keima gubuh jouse hi, hikoma kona napohtou dingu ahi, ati. Hallelujah. Pu Abraham koma ana kitepna sa thu chu Isaac hung kipea, Jacob hung kipe son a, Jacob hin Joseph hi apeh son kit in, hiche thuchin hi. Pathen Israel te anvil tei ding thuchin hi. Hiche chu ama, apa in atahsan a, hiche thu hi achinsah khat ahi jeh chun aman jong athuchin chu lhahna khat in anei kit tan, asopite ho, achate atute ho, lhahnan anei. Pathen in ipu koma, ipate ho koma ana kihahselna banga, Pathen in nikhat tengle nahung vil teitei dingu, hiche gam a kona hi, gamtheng a dinga chu, gamtep a dinga chu nahung puitou diu ahi. Akitepna bang bangin hiche laiya hin Pakai in ana tohgonsa, ipu Abraham koma ana kihahselna sa chu, hiche Joseph kama avel a ahin phondoh dungjuiyin, Pathen in ipu lui u Mosi khang laiya chun ahin vil tauvin ahi. Hallelujah. Amaho hin athuchin a ana kipe sonson ahiuvin, eiho nam avil ding vang hile, tukhang nunung pen a eivilna diu hi Pathen in koima koma aseipon, namdangte jong ahetsah pon, vannoi a peh thu a jong hin ajih tha pon, Gabriel koma hi jihdoh in tia thuchin dinga hi Gabriel koma ana hetsah ahi. Hallelujah. Hiche ma bangin tuni hin Gabriel mama Pathen in hettohsah ding ahin solpeh uvin, Gabriel matah in jong ningkum in jong thuphon vel thum kijom in, thuphon thum vei, Pathen Lhagao Theng thalheng in thuphon hi thum vei eineipeh uvin ahi. Hallelujah. Ahile Pakaiyin eiho nam eivil dingu le anam lhang ihinau hi, vannoi leiset asem masanga, mihem kisem masanga, mihem in asemsa, Pakai semsa leiset akengtoh a alhohkhah masanga, vannoi a thisan a ana lhatdoh masanga hi Pathen in plan, purpose, Pathen in tohgon a hi, gontohsa hi, aumsa jong sumang, aumlou jong umsah thei, aumlou jong aum banga kou thei, aumlou jong aum banga kou thei. Um nailou ahin, aum masanga jong Pathen in atohgon a chu ana umsah a, ana gonsah sa ahitai ti hi, tuchung Pathen Lhagao kamchang a thuphon a kicheh tah a phondoh ahi. Hallelujah. Hia chu Lhagao Israel te vilna dinga hi Pakai in Lhagao ho ngen amanchah. Lhagao a galmite ho ngen chu ahin manchah. Ahin hentom ahi. Lhagao a vantil theng ho amanchah a, Lhagao a vantil gilou ho mama chu amanchah kit ahi. Hin tuni hin Pathen in ngailutna jal a eivilna pau hi, ngailut jal a Gabriel vantil eihin solpeh uva, ngailut jal a koiman apeh khah lou, atumbeh a Pathen in Michael vantil eipeh uva, Pakaiyin hitobanga koiman a-o ajahsah khah lou. Hinge mi khat khat chu a-o ana jahsah nai, tutun jong a-o ajahsah jong um nai. Amanchah lhacha khat le ni vannoi a chun. Ahinlah nam khat, mihem hijat, nam pumpi a-o ajahsah kiti chu um khalou hi chu. Hijeh in Pakai in eiho nam bou hi a-o eijahsah tauvin. Atumbeh in achate cheh kihi jongle Pakai in alhantum pa ngailutna achan nam mite hitauve. Hallelujah. Chutoban in Pakai in hiche jouse khel in jong chun thilpeh loupi tahtah, mopohna ngansena Pathen in khatvei hung nungnung pen in jong chun thilpeh loupi tahtah Pakai in ana hop bebe kit tan. Lhagao lam thilpeh ngen ahi. Hallelujah. Mihem in kipeh hilou, kideisah a kipeh to hilou, Pathen a kon mong mong in. Hijeh in, tuni hin, akhatna a hin, kipa thu. Ipu ipa teuvin jong, ana tao jing uvin Pakai nei hung vil uvin. I lhagao un chun, eima chun kihe hih jongle, i lhagao u chun i lung uva chu hetna khat kinei chu. Tun jong uicha gancha ho jeng jong khun, thil hung lhung ding, ase khat tou lhung ding khat um a jongle, hettheina khat na. Apu apa ho jong venna khat anei jiu chu. Pathen thilsem dol a jong, gancha jeng in jong, thilsoh ding khat um ahile, thudan chu, kho mang ding khat um e, ti ahile, thinglhang a bang chun, khosunga thil gimnei pi ham khat lhung ding khat um ahile, sakhi ham khat chu khosunga hung lheilut tave tu na, ti tabang thil. Pathen mansah thil nga nei a, thilsem ho jong, thilpha a sign khat hi chu. Hiche banga Pathen eivil ding u hi, Pathen tohgon sah na hijongle, ipu ipa teuvin jong, alung uva hetna khat nei jeh uvin chun, Pakai nei hung vil uvin tin, koima nama tao pon nangho natao uve ti. Hallelujah. Alhachanun jong hilai muna Pathen Lhagao hung kiphon ding hi, alhagao lunggil a hetna khat anei jeh a chu, Pathen Lhagao vin eivil masang uva la sem ahitan. O kahil them poi, neivil nau ati na hi. Eivilna thu hilchen ding, hethem ding, hejou ding, koimacha, vannoi a mihem khatcha umpon ahi. GMFDI nangma lengpi lei, o kahil them thei poi, kahethem thei poi, neivil nau ati na hi. Pakai in eivilna ding u hi, hilai muna hung kiphon ding hi, alhachanga jong hoitah a seidoh sah ahi chu. Hia tunia Pakaiyin, koima nam hitia vil khalou, avil nam mite eiho bou hiuve. Hallelujah. Hijeh a Pakai in itaonau sana, semtil a tohgon sa chung uva suhbulhitna, akhatna eivil jeh uvin, Pathen amatah in eihung vil jeh uvin kipa thu sei utin. A-o eijasah uva, thuguh tamtah eiseipeh jeh uvin kipa thu sei utin. Thilpeh lah chungnung pen, Pathen mi jouse ngailu jongle, kei vang Esau kahon, Jacob vang kangailui ati na hi. Hallelujah. Namdang hijat mong jongle, Pathen atuma kangailut tum nam mite ati tan ahi. Hallelujah. Atuma eingailut jeh uvin, Pa ngailutna eichan tah jeh uvin kipa thu sei utin. Pathen in thilpeh tamtah tah, thilpeh loupi tah tah mopohna, talent tamtah Pakai in inam sunga ahop jah a eipeh tah jeh uvin kipa thu nasei ute. Hicheng ho jeh chun ken tao chaina, kipa thu sei chaina hin nei nge. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ka kipah mong mong uve. Angailu mong mong uve. Pachat dinga lom Pathen nang nahi. Achunga kipana ding lom nang nahi. Choi-at dinga lom nangma nahi. Thangvah le vahchoi ding lom nang bou nahi. O Pakai, ka Pathen. Hallelujah. Amen. Amen, amen, amen. Tahsa Israel te sanga loupi jo a, lhagao a Israel te nangin lhagao a neivil uva, nangman nakamchang tah a, o, na o neihung jahsah jal uvin kakipah behseh uvin, namin theng kathangvah uve. O Pakai, nang tobanga eingailu ding u koima aumpoi. Leija jong umpon, vana jong aumpon ahi. Van miten jong, vantil ten jong, nathilsem jousen khatcha beh in jong, nangin neingailut tobang, neigelkhoh tobang, eigelkhoh khatcha aumpoi. Leng le lal eigelkhoh jong khatcha aumpoi. O Pakai, tunia eingailu tahtah u nangma, ngailut Pathen nangma kanei khah jeh un kakipah uvin, namin theng kathangvah uve. A Pathen u Pakai, hikhah nama neisem uva, Pakai jin agoulo dinga lhagao a asem, achate a neikoi tah jeh uvin kakipah uvin, namin theng kathangvah uve. Kanam sung u van kipana in ludim tahen tin thangvah in Jesu minin kahung taokhom uve. Nungah Anjali lasa dingin ana kou utin, ama kahin kou sunga, ahung kigon sunga, hung din sungin, hiche Pathen kampau hi kamcheng hi khat kahin sim ding ahi, nangai uvo. Nangho keima sanga loupi jo le thupi jo in nakigel tauvin, nangho dinga ngailutna a kahung kiphon jong hi, nangho lungmit le nangho lunggel danin nagel tauvin. Kalaltouna kahin dalhah a, nangho ngailutna sangpen a kahung vilna hi, hiche leiset ijakai thilsem ho jouse sanga jong loupi jo ahin. Hinlah tunin nangmaho mihing lunggel le nangmaho mihing lungmit in namu tauvin. Nangmaho kampau ho jong kakom ahung lhung tan, hijeh chun keia kona najah u lhagao o vang chomkhat ja tapouvin atin, hinlah atahsan ho nangho jal a athusap dinga Gabriel nahung kisolpeh diu, lungmonna le nalungsung uva kipana kapeh ho abangbang hijing jeng ding ahi. Hallelujah. Ningkuma Pathen lhagao chomkhat ikisuhnoh uva akhel a Gabriel ahin phonsah pa chu, hichu hin avelin Pathen o mantam dan le Pathen eivilnau mantam dan igeldoh thahna diuva kahin simdoh kit ahi. Hello. Hello, hello. Hello. Pathen vahchoina dingin Kadeipen Pakai ti la chun sa inge. Hitichan kum tam eipuipa, ka Pakai kei ding apha ngei e. Malsom tin cheng ka sim jou lou, kipah thanop ton sot hinkho. jing, nang bou nahi, ka konna le ka hinkho nunga ka pel ding chu. Ka mitmu kichen hijongle, lhagao mit in amu lhan dam poi. Boipa ngei ipi lhung jongle, tonsot van khovah eipui lhung ding. Nang najah louvin mitphet kah jong kahat jou lou kalhasam jing. Nang bou nahi kadeipen le hinkho lhunga kapel ding chu. Kakicholna le lhamonna, kingahna, kinepna dang umlou. Kapum in nang din kakilhan e, na angsung monna kahin bel e. Nang najah louvin mitphet kah jong kahat jou lou kalhasam jing. Nang bou nahi kadeipen le hinkho lhunga kapel ding chu. Natna le gentheina leiset, boi le lungdonna gam a hin, kangai jeh kalhan dampu Pakai. Nakom a lenka kangah le le. Nang najah louvin mitphet kah jong kahat jou lou kalhasam jing. Nang bou nahi kadeipen le hinkho lhunga kapel ding chu. Nang bou nahi kadeipen le hinkho lhunga kapel ding chu. Pathen thangvah in tahen. Kipa ume. Tuchung Pathen kamchang ho hi Pathen thilgon ahi mong mong, athuhing Pathen thu toh akikal lou dan, Pathen ama mong mong ahi dan photchetna in, Bible mong mong athu toh akikal ding ahile hiche manchah lou ding ahin na. Satan in Bible mangcha in eihoupi ati kija khalou chu. Athuneipa Pathen in athu mangcha in Bible mong mong jong tuchung latest pen a toh chun October 6 chan geiya chu abon bon a hi mun, Bible mun 183 lhing ahitai. Bible mun 183, ka thuhing tina sei jin ahi. Hallelujah. Hijeh chun chu, ama mong mong hi photchetna khat ahin, akikal lou dan. Athu mong mong mangcha eihoupi jiu ahin, hijeh tu chunga, athu toh kitoh chetna mun khat na sim lhau tin, Isaiah bung 41, chang 26. Tu chung eivil diu thu hi koiman ahepoi. Pathen ama mong mong hung seiya kona hetdoh thu ahin, koima ana he masa poi. Aphondoh thu ho jong koima kama ana pot kha poi. Thu eiseipeh ho jong. Chang 26. Eihon ihet theina diuva thilsem kipat tila hiche phongdoh pa. Lhagao Theng thuphon, thuguh hijat kiseidoh hi. Leiset kisem tila pana hi koima ana phongdoh ana um khapon ahi. Hallelujah. Tu chunga bou ijah pat u ahin. Eihon ihet theina diuva thilsem kipat tila hiche phongdoh pa. Eihon ama hi adih e iti theina diuva. Phat umdoh masanga um jing pa chu koi ham. Hiche ana phongdoh a jong aumpon, ana samleh a jong koima aumpoi. Koima chan nangho thusei jouse hi ana jakha hih hel e. Hallelujah. Tunia hiche Pathen Lhagao thuphon hi hung kiseidoh thuguh ho. Mosi long chungchang hilan thuguh tamtah eiseipeh ho jongle, koima kama kona ina jakha pouvin, ja jong in, he jong ina hekha pouvin ahi. Tu chung ijah pat nau hi. Apatna hin Pathen ama mong mong kamsang ahi. Tun taona nina dinga na lut kit u tin, Joshua bung 10, chang 14. Joshua bung 10, chang 14. Pakaiyin mihem taona asanpeh a, hitobanga abolna hi masangin jong, hiche nung hin jong asuh khapoi. Ajeh chu Pakai amatah in Israel dinga gal asatpeh ahi bouve. Hallelujah. Vannoi khang thusima um jong ana um khapon, um jong um kit talou ding ahi. Pathen mihem khat sunga hin Lhagao Theng alut jin, pung ni pung thum thuphon anei jin, Gabriel vantil jong mihem sunga alut jin, thuphon anei ji e kiti hi, semtil a konin ana kijakha hih hel, ana kijakha pon, ja jong kijakha kit talou ding ahi. Apatna le achaina dinga Pathen in eiho nam sunga hitobang tohgon agon ahi. Hijeh a chu Pakaiyin tunia nungah Mary tahsa ajah a, tahsa phei hung sona dinga, Lhagao Thenga kona hung kijil a, Mary anpal galkai a, mihem lim hung so banga tunia Pakaiyin a-o ijah theina diuva Pakaiyin mi khat ajah ngai tan, ganja jong ajang pon, song jong a-audoh sah poi. Pakaiyin ajah chu anu sunga kona ana deilhensa, kacha deilhen atina ahi. Hallelujah. Thuphon nung khat a naseina a chun keiman, Lhagaova ama hi Lhagaova hintui a kasem ding ahi tina lai ahi. Hallelujah. Lhagaova hintui a kasem ding ahi tina lai chu. Thupi dan dan chu. Tunia ama chunga kakoi kaloupina tobanga hin, koima chunga kakoi naipoi ti chu. Ama kalahdoh nung, jou nung vang vang le hin, kaloupina tu sanga namu chet be diu nalai ti chu. Ama chunga loupina, ipi jeh a kakoi ham. Na nam sung uva, lhagao mang tamtah um nalai jin. Hicheho jal a hi keiman, chomkhat tadi keiman, kajah nalai ding, kamanchah nalai ding, hiche kholjinna gam hijongle keiman, phat kapeh nalai ahi ti chu. Hallelujah. Hin tuni in, a-o ijah theina diuva Pakai in, eiho jouse o ajang pon. Nek Robert, ichapau gollhangpa, gollhang Nek Robert, ama kam bou, ama lei bou, ama o bou anjah a, ama khut bou anjah jia, ankohsah ji ahin na. Ama tahsa thisa tobanga, akijamsah a Pathen in. Mary, Lhagao Thenga kona, naosen khat hung kijil a, ahung sohlhahna dinga ajah banga Pathen in. Tunia, a-o cheng hi, abepi umlou hela, belap lam umlou hela, kiche tah a, a-o Pathen o chu ijahna diuva Pakai in, achapa, acha deilhen, acha mama chu, a-o alei akam chu ajah ahi. Ibonchauva hi, houbung luchang chu Christa ahin, akhuti ahile, Christa tahsa chu koi ong, kei kahi chu. Christa tibah chu koi ong, kei kahi chu la. Nang nahi chu la, Christa tibah chu. Parts of body. Christa chu aluchang ahin, kei hi atahsa tibah chu kei chu. Atibah lah a Pathen in, athisan a chohsa ahoubung, ama mong mong kiphonna dinga asahdohsa, athisan a nalhatdohsa, alunga lhatdohsa, manpeh a chohdohsa, aman lou va ahile, Pathen in gancha ma chu aman dem? Gancha kama Pathen hung kiphong poi, atibah ama kam, Pathen Jesu chu aluchang ahi ti napom ahile, alei akam chu, adinga chu, atibah ho lah a khat dinga chu, a-o jah theina dinga chu, Negro bat kam lei chu ahin jah ahi chu. Hallelujah. Atibah mama kijah ahi bou chu Pathen in. Ama kam hi bou chu me. Hin Sam a chun, kam sempa chu, lei sempa chu, nakhang sempa chu, khoja lou dinga, hethei lou dinga nagel lou ham ti chu. Mitcho a jong sem thei Pathen, mitha a jong sem thei. Hiche mitcho ho khu koi in amitchot sah hi ong? Koi thu a mitcho hi vam na? Pathen in aloupina dinga amitcho a jong asem thei chu, hallelujah. Amitha jong sem thei chu. Asempa chun, nangin ban gari tua hi, vo, Mars a jong chu chelutna dinga min tohgon anei ta chu na. Vanleng ban nakisem ta, nanop na nahe ahile, Pathen asempa in atahsa atipum chu ama deidei ajah lou va ahile, koi in gamlha in ajah dem kati chu. Nangin ban nadeidei a nanop nop nahetna, nachem a, nanop nop bolna naman thei ahile, amangcha ding pa in ama deitah a kisem a ajah chu ibola nalungdon ham? Ahi chula kalungdon na pen khat pa in, Pathen Lhagao sunga chengta lut jeh pot jeh kiti lai kalung adong e, khamthei ne khat hi chu. Nang ban in, nangma sem jong hilou, Pathen nasempi, hiche tahsa sunga nang, nanop nop nahetna, khamthei nanop nop naneh thei a, nanop nop a namanchah ahile, hichea Pathen amanchah chu ipi nalungdonpi ham kati chu. Doi jong lut thei, kau jong lut thei, site bolte jong, ichateu, inaoteu sunga hung lutna hung kiphong a, abol uva na, asuhgenthei uva lhagao damun a puilut dinga chu. Asung uva lutna, Satan ban asunga lut thei ahile Pathen lhagao mihem sunga iti lut thei da dem kati chu. Uigam in gam theology hi bou chu. Lut thei lou dinga gel ho chu. Nacha sunga lhagao bu ban alut thei a, kau ban alut thei ahile, Pathen lhagao iti lut thei da dem? Alut ding pa mong mong lut ahi. Hallelujah. Alutna dinga kisem ahi. Aloupi phongdoh dinga alei asem ahi. Ajah nom jeh a atibah asem ahi. Hallelujah. Hia Pakai chu houbung luchang Christa ahin, ama tibah, tahsa sunga, tipum sunga tibah khat cheh ahi jeh uvin chun alei akam dingin Negro bat amangchan ahi. Hallelujah. Aleng hina, aluchang hina phondoh ding, aleng hina phondoh dingin, ngailut ahina, aleng hina phondoh dinga chun, leng bangin, Pu PS aleng dingin atung tan ahi. Hallelujah. Aluchang banga tun ta chu, ama luchang hi photchetna dinga, luchang khat ngai chu la. Atibah khat in sem tan ahi. Laltouna jet lama Toupa, thanei pen, thahat pen ahi vetsahna in Pakai in, Mosi thaneina tenggol apeh bangin, akhut jet lam dingin Pakai in, Mosi thaneina, Evangelist Pu Thanglensei, Pakai khut jet ahi, hallelujah. Aban jet, aban thahna suhlahna dinga Pathen in ahin manchah hita chu. Pathen chu ngailu ahin, lhagao mang ngailu ahin, tibukim lou ho jong ngailu ahin, ipi jeh a hilai muna kiphong ham, alhachanu Chinkholam, ngailu lhacha ahi jeh chun, Pathen lungthim apu in, ama hi Pathen lungchang hi chu, hallelujah. Pathen lungchang hi chu. Pathen lungthim hi chu. Alungthima ngailutna nanei jeh chun Pathen in, houbung sang tamtah lah Pathen in khatcha beh kiphonna ding adeipoi. Hilai mun ngailut Pathen ahi jeh chun, ngailut umna keima kaum e tin hung kiphong tan ahi. Hallelujah. Heart of God, Pathen lungchang. Pathen lungchang. Lungchang nati bah khat chu la na. Pathen alungchang a ja ta chu. Hia Pakai in tuhin koi hi ipi ipi a kipansah ding ham tin Pathen in tohmun ahin hom hom in hom in hiti chun Pakai in tunia eiho jouse ama ama dol cheh dinga. Doctor Hagin ban, Pathen chu mingol hilou pi chu, Pathen chu miching hi chu. Hallelujah. Aching jong achihna dungjuia, achihna pepa keima kahin, nachihna, na status kajah ding ahi tia. Aching jong kivah lou pi chu, Doctor Hagin chu, achihna laitah chu, a degree a title chu amansah chu achihna. Hallelujah. Achihna phondohna dinga Pakai in ajah kit chu. Ahile tuna nungpen a, hilai muna che ho hi imacha ahipouvin, lekha hepouvin. Peter le John jong mimol lekha themlou ahibouve. Hallelujah. Tahsan nan Pakai in amangchan ahi. Hiche bang chun Pathen in phat hung che, hung che nei le, ahile ningkum in jong kum asan Nu Remi hung in. Pathen seina ti jeh a kasei ahi ti chu nakisung tah sei ta chu. Nu Chinkhoa na ma kilodoh ahin, tahtah nati val kei jong, Paul thusei bangin sei kate, Gamaliel langa seilen kahi ti ta chu. Hallelujah. Missionary jat kahon a, Bible thepna lam banga, degree natiu jongle, Bible mun hoipen khat a kei jong, doctorate degree nei khat kahi tia, sung tah hilai pao ta chu. Pathen nachin le hilai hi, nahina hi nasei ding tia kasei ahi tia ngamtah in sei chu tia chu. Doctorate degree kahung ta chu la na. Ahile tunia jong Pakai in, ama jil thu ho hilou, thuguh ho phongdoh dinga Pakai in, lhacha teni sanga na, mun khat a chu pang dinga Pathen in, Lhagao Theng thuphon ho, thuguh ho, phongdoh dinga jong Reverend Doctor Seiboi, thao anu ta chu, hallelujah. Pathen akivat e. Doctorate ho mang kei jongle Pathen in athah athah gong nante. Pathen amanchah nom adimset e, Pathen eimangcha le tia jong adimset nan ahi. Pathen mi aneilou dinga nagel lou chu, mi kichat dinga nagel lou chu. Elijah jong alungdong behseh tan. Ajam, ajam jengin, Pakai koma kiphin in. Nathemgao ho jouse la athat gam tauvin, kei bouseh eihing hoi u ahi tia, Pathen henga kiphin laiyin Pakai in. Vo Elijah. Keiman Israel insunga Baal anga dilsu lou, milim hou lou, doi hou lou, keima anga kun jing, Pathen kitah tah hou jing, mi 7000 kakikhen nai, ati ahi, hallelujah. Inam sunga Pathen in Israel tamtah hi amo themcha sohcha ding ati bangin, akou tamtah hijongle tunia, lhendoh la, asohcha la, Christa sepai hi dinga, lhagao gal sat dinga Pathen in nalhendoh ahitai. Hallelujah. Mi 7000 lhendoh la nang napan hita chu. Lhagao gal sat dinga lhendoh nei ta chu. Dan noiya umlou, milim hou lou, doi hou lou, Pathen in niseh a, alhom pen a, mi 300 500, hilai muna, Gideon le sepai ho banga, Abraham le asepai 318 ho banga, tao jing thei a panla ho jouse, jana sangpen kape. Hallelujah. MLA ho sanga ja ding lom, hilai muna, Pathen thupeh nina, laltouna, sangpen a toupa in, taovin tia, meithai cha jong hilai muna hung tou chu kaja jo ahi kei vang. Jana lentah kapeh jo ahi. MLA ho jeh in nam kitung ponte. Politician ho jeh in nam kitung ponte. Hilai muna meithai nu in, mitlhi pumpum a taona jeh a nam kitung ding ahi. Hallelujah. Inam u kitung teitei ding ahitai. Geisang talou ding. Hallelujah. Phat ahi na eman anai tai ti chu la. Hia Pakai in, tipum khat a tibah chom chom sea Pakai in, eijah nauva, eitun nauva hin tunin, i hoilai ham napanmun, ipanmun cheh uva chu tunia, tin jong apanna um chu la na. Hia lhagao mei mitsah lou dia Pathen thu eipeh u. Akhatna a chun tunin kan seitan, gollhang nek rabat ding, hoitah in guntah in tao utin, lunglut tah in, hoitah in taopeh ute na. Tu jing thai nia thuphon ning kiu hilouvin, adam sungin ama din kimangcha tapon te Pakai in ana seisa chu. Keima kin bouva kimang ding ahi ti chu na. Hi aman jong, pa cha kahi hi alhingset e tia phun aphondoh sai tan na. Hia hi Pathen in angansena, gollhang lai lungtup lunga kon ajam jing thei phat tah hiche. Pathen in angansena hi atohlhah theina dingin, atohlhah, ahinkhoa atohlhum theina ding taopi utin, anina a chun, Pakaiyin atahsan ho jal a nanamu katun ding ahi, hallelujah. Tun theina ding thilpeh loupi tahtah eipe tauvin, achanglou lai ho jong hung chan thotho diu ahi. Ngah phot phot uvin na. Ibon uva ichan soh kei diu ahi. Pathen lenggam keh lehna dinga, ahinlah Pakaiyin tahsanna bouva thil hing ding ahipon, atahsan ho dinga toh athupi pen khat chu ngailut ahi. Ngailutna bou in namu kitung ding ahi jeh a chu na. Ikingailut cheh cheh u ngai jin, ngailutna chu nakichoh be be ngai e na. Ngailutna idim be be u ngai jin ahi. Ngailutna jal hepan eivil tah jeh uva chu, ngailut cha kahi tah ahile, kei jong ngailutna chu kanei tete ngai chu. Ngailutna chu kanei be be ngai chu, thil dang dang sanga. Hia Pakaiyin tuchung thuphon jong ahin sei tan. Hinge, keiman vannoi kapeh kathu hi ngah jong chun, achungnung pen khat thil aume. Pakaiyin, thina jong ahi nai. Thutah a chon jong chu ahi nai. Chujongle thupeh, nina thupeh a hin jong chu ahi. Keima lunglhaina dinga neivahchoi nau jong chu ahi nai. Ahi, hiche jouse chunga chun ngailut hi achungnung pen ahi ti chu. Hia tunia, Gabriel vantil eipeh theinau, Michael eipeh theinau, Mosi tenggol eipeh theinau, amatah in jong alhagao eivil uva, thuguh hijat hung seipeh nau, ijah theinau, thil jeh dang mong mong ahipon, ngailut jal ahibouve. Hia hiche ngailutna ikikan khom u ngai jin. Hin atahsan ho jouse dingin, kingailutna puna, ngailutna tahtah inei theina diuvin, atahsan ho dingin, tao utin, khatna a chun, amijahpa le Pathen mopohna apeh ho, athumna chu atahsan ho, eima ding ngailutna kithum ute, tao ute. Nangma khutsem nachaten, Vo Pakai, kanam pumpiu kitundohna dinga aleiya najah, naleiya namanchah loi, nakhutna namanchah loi, tibah chom choma neijah nau, neimansah nau le, O atahsan ho jouse jong Pathen, ngailutna vanga kanam u natun ding, na dinga, ngailut lhacha dinga neikou nau, ngailutna kachate neikou nau, O mopohna neipeh ho hi Pathen, keima chang cheh in, na Lhagao Theng kithopina vanga kasubulhit uva katohdoh kamolso theina ding uvin, Pakai Jesu minin panpina ngaiyin kahung taokhom uve. Amen. Mu jong namu lou hel. A Mary jong kahi deh lou. Mary sunga lha get lha ko, apasal bei hela, lhagao a kona hung kiji le ti ban natahsan ta. Athokit jong mu jong hilou, ani thum lhin in Jesu athokit tai ti natahsan thei ahile, tuna imit tah a, mihem khat sunga, tu khang ngeiya, tuni nikho ngeiya, tu phat ngel ngel a, Pathen Lhagao amatah hunga, pung thum ati le pung thum chan a hunga, mihem khat sunga hung lutna, hung kiphong ji imit tah a kimu ta chi tahsan theilou ho kalval a, lhagao mitcho ding aumpon ahi. Lhagao mitcho hitau chu. Avangse ve na. Lhagao mitcho kiti laitah chu. Amu vanga chu amu lou chu. Ajah vanga chu ajah lou ta chu. Ahet vanga chu ahet thei lou ta chu. Hilai tah chu. Nang le kei vang, imit tham u te, mit nunnom nahi, namit chu pahcha o, mit nunnom nahi tiu te. Hallelujah. Nana khang tham kit in lang, na nunnom nahi, ti kit o, Pakai o najah thei jeh in. Asim pa nasim lou mong mong chu. Chi dinga nasim bou chu. Pathen tohgon hi jou kei hin abona. Hitabang hamphatna ichan kalval uva, kipana ding umpoi. Tun taona athumna dingin nalut u tin. Matthew bung 19 chang 26. Matthew bung 19 chang 26. Hichun Jesun aven ajah uva, mihem dingin vang hithei hoi ahipoi, ahin Pathen dingin ijakai ahithei je, ati. Amen. Abanin Ephesi bung 3 chang 20. Ephesi bung 3 chang 20. Chuti henlang, thahat thilbol thei, eiho a natong jeh a chun, athahat a thilbol theina dungjuia, ithum u le ingaito jouse sanga nasa jo a abol theina dingin. Hallelujah. Sap Bible a isim a ahile, God is able. I Pathen u hi hithei jing, ama dinga ahimo umlou, hitheisah jing, bolthei, thahatna neipa chu ahi. God is able. Our God is able. Ama dinga chu ahimo umlou, hithei jing Pathen ahi. Ahile hilai a isimdoh masa, mihem a dinga hitheilou, Pathen a dinga hithei ati laitah chu. Ipi jeh a hilai thu a chu Jesun hiche kamchang seidoh kha ham ti ahile, mihaosa vangam lut ding ahahsat dan pa chu aseidoh nom jeh a chu. Vangam lut ho hamphat dan seidoh na dinga chu seidoh ahi. Gom gom a. Hia chu mihaosa vangam alut sangin, heubil hom sunga sangongsao lut abei joi, ati hi chu. Hia seijon vangam lut di chu hahsatna lom lom e ti chu amaho lunggel hita chu. Hia Jesun, mihem a dingin vang ahithei poi. Pathen a dingin vang ijakai hithei je. Hallelujah. Aumlou umsa, umsa sumang thei ahi. Hallelujah. Vannoi khang thusim a nom khalou, umsa Pathen. Khang son son, khang som jongle, umsa kit talou ding Pathen ahi. Hilai mun a hung kiphong pa hi. Mun jouse hijat lah a, mun theng, alailung, hilai mun kiphonna dinga lhengpa Pathen chu ama ahi. Hallelujah. Mi ding ahithei poi, aman alheng tai, ama ding ahithei tina hi chu. Houbung tamtah lah a, hiche ministry joh Pakaiyin kiphonna dingin amang thei e. Mihem ho ding ahithei poi, Pathen ding ahithei e. Ahithei jeh a hung kiphong hila. Ipi jeh a chu mihem lampang a hithei lou jouse chu Pathen a ding hung hithei kha ham, ti ahile Pakaiyin. Tunia, hilai mun le, eiho nam sung le, hilai mun a lhacha ho janga Pakai. Tibukim lou kivetkolna mun a, ahung kiphon lona pipen chu thil jeh dang ahipon. Mihem a ding gel hahsai, Pathen a dingin vang. Lhagao khat aman sangin, vannoi pumpi mang le, khoh kasa poi ti, kadei joi, kaphal joi ti Pakai. Inam pumpiu, lhagao, mithengte lhagao, anamlhante lhagao, achate lhagao. Pakai thuphon khat na nasei tan. Ibola hi, ilhagao u hi banga a-it ham ti ahile. Amatah in, thilsem jouse van le lei jong hi amang dinga kasem ahi ti chu. Leivui a kila neivui nale soh kit diu. Ahinla keima a kona kapeh, hiche hinna lhagao hi amang lou hel dinga kasem ahi ti chu. Amang thei lou dinga kasem ahi ti chu na lhagao u hi. Hinna hi lhagao hi. Amang thei lou dinga kasem ahi ti chu. Hiche amang thei van le leiset chu mang thei ahin, Pathen in athilsem dungjuiya, lhagao vang chu amang thei lou dinga kasem ahi jeh chun, hiche lhagao mang thei lou khat namansah khah sang uvin chun, aman sangin, amang thei a kasem, van le lei mang jongle khoh kasa poi ti chu. Mihem dingin vang hithei tapon, Pathen in vang, igam u sangin lhagao angailu join, hiche tahsa sungin sangin, kasunga um lhagao joh khu angailu in. Eihon mitcho imacha imu lou u. Gamtep gam imu ding u. Ahung lhung ding imakho uva. Gam a imu atum a ikivaipoh diu. Gamtum imu diu sanga Pathen in adei joh chu. Sang joh amu, a-it joh chu. Khuva mitcho a kitung, pa khu khup lhagao joh khu Pathen in, gam pumpi imu diu sanga mantam joh agel chu. Mitcho pa khu khup, lhagao joh chu Pakai in a-it joh chu. Mitcho nu nengcha, isopinu nengcha, mitcho khu mulou, ama lhagao joh Pakai in. Vannoi pumpi sang a-it joh chu. Akhutia le inam sunga lhagao mang hijat hi. Pathen in a-it behseh in, mihem hon agel ding jouse aboi tan, mihem in gel boi henlang, khao henlang, tano henlang, geldan hethem ta hih jongle, mihem lampanga vang hithei mong mong tapon, akikhah chah ben in. Sinkha bangin kisinkha jeng jongle, Pathen vang chun, alaltouna a panin, lhagao mang angailut jeh chun, alaltouna dalha in, mihem in atahsan theilou ding hesasa in, tolhanga, amun thenga, alailunga, ilhagao u huhdoh ding jeh in hung kiphong tan ahi. Hallelujah! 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 Kuki Zo chate, lhagao khat man ding sanga Pakai in, vannoi pumpi mang jong khoh asah lou hin na. Kuki chate, ilhagao u khat huhdoh ding hijongle, Pathen in alaltouna dalha lel pon ahi. Hallelujah! Thupi mong mong in ahi. Ipau in chan gei ngailut lou tam. Neopi lhagao sese huhdohna ding jong Pathen in alaltouna dalha ngam in ahi. Ilhagao ngailu pa Pathen nei jeh in Pathen thangvah uve. Hallelujah. Mi hampha mong mong hiuve. Alei a dinga leiset ta chu mai, hiche tahsa validity nei chu la, kum 70, kum 80, akichai ding ma chu man na. Hiche chu Pathen thupina agel pon, alhagao joh chu, mihem sunga um lhagao, gamsa ngai lhagao joh angailut joh hi chu. Hi taona point u, gam gam a ding, nam nam a ding, i taona Pakai in kacha sim tai ti ta chu. Taona bul a pat na. Amang thei, leiset go a dinga, gam a ding, ibola na tao tao ham? Houlhacha ho chu lhagao mang ding taovin, hiche nikho chun ja um tah houlhacha mi nga ahung in. Mi ni vang chu Pakai thusah dungjuia, Lhagao Theng thuphon um a, June 17, 2023 a, houlhacha, hou lamkai lentah tah kikou nia chun, Pathen Lhagao Theng in, lhagao mang dingin taovin atia chun, lhagao thupeh a jong nunglou, houlhacha teni chun, tao tao lou hi lhan chu la. Tukal laitah itia lhagao mang a dia kitao ding ham tia, touna muna, thipbeh a kitung lhan chu, tao tao lhan lou. Kidan dan dan chu na. Atahsan hita hin a point chu beh chu dih beh chu la na. Lhagao mang ding tao, houlhacha khat dinga, lhagao mang a dia atao vai, atao lou vai le. Sum, sum, sum ati ti kom ding ham kati chu. Houlhacha chun sum, sum akou ding lou chu. Lhagao mang chu akou kou jo ding chu. Hallelujah. Uicha mang bang a pun a ngailut tah uicha bang chu, gammang uicha chu, ipi ti le kakou le kaja ta ding o tia, a uicha kou theina dinga, sum an kilah doh, sum a khu na. Sum bu a khu, sum ko sunga khu, lutna, a uicha chu kou chu. I pau in hilai muna hi, achapa mangcha ibola thuphon hung nei ham, athuphon lo chu, eihon nam hi, ching utin haosa utin bol thei ute, ti jong chu ahi thou nai. Ahinla, athupi pen chu, eiho nam sunga, meithai ho lhagao, galjam ho lhagao, tibukim lou ho lhagao, khamthei ne ho lhagao, houlhacha ho lhagao, haosa ho lhagao, nam lamkai ho lhagao, khatcha kidalha umlou hela, vangam ilut teitei na diuva hepa in, kineosah tah a ijat teitei na diuva ngailutna jal a hilai hi, kang kang a, kei ban, tunia hibanga kakisen ahin, hibanga kapen ahin. Lhagao Theng vanva khun un nem vangin, hilai muna thu asei teng jongle, khatvei chang hangtah in thu asei kha pon ahi. O sangin jong thu asei kha naipoi. O nem heuvin, nem deh deh in. Eiho lah, pasal ho lah, o nem pen, Evangelist Mangboi, o sanga nem jon eihoupi uve. Lhagao Theng mong mong hi photchetna in, o nem heu chan eihoupi jiuvin. Nem deh in kang kang in eihoupi jiuvin. Acha hi jiuvin, athu ilah teitei na ding uvin na. Hilai muna dingdoh houlhacha, taona lamkai ho hi o sang cheh cheh ta chu na. Eva Pakai tuni chan gei o sang kha lou chu. Hallelujah. Thu hahsa tah tah asei le kang chen a hon seidoh jing nalai chu. I pau eingailut dan dan u chu. Hichu jing a het thei ta. Hia tunia mihem dinga hithei lou, Pathen dinga ibola hung hithei ham? Tolhanga Pakaiyin nemnung pen a hung houpi na pau chu. I lhagao u ngailut jeh bou ve, sopite, thil jeh dang ahipoi. Lhagao ding chu kigong masa utin, lhagao hinkho chu dih masa leu hen, lhagao hinkho chu kisuhchet masa leu, na lhagao dinmun akicheh ahile, tahsan a chamlou in jui ta ve ta. Mi khat chun lhagao a penthahna dihtah, lhagao a kisemthahna hinkho dihtah pa chu, lhagao hinkho chu akisem hoi ahile, tahsan a chamlou hila nungjui chu. Hin dan na. Pastor Seiboi jan hi a kipapina kanei uvin, kei jong mi jachat sei kei bou ve ti chu na. Pathen lhagao in manpha na mang jachat talou pi chu. Ei jong hi ham lou pao lou kihi bou chu, ibang kikam tam ji vang ana. Tunia tamjo nei houpi leu chun kichai phat nei hou kit ta hi ve tang o. Pathen thu sei phat le chu na kapen thu chu. Insunga kaji nei houpi ahile donbut lou kei chu. Ni lhum lhum a kahou louna jong um nalai bou chu. Ahi tabang bep chu kihi bou chu. Ahinla Pathen lhagao vin seina ti teng le, seilouvin akium thei pon ahi. Hallelujah. Pathen lhagao vin mi khat chu, Baba da manchah a sei tan, ama ahipoi, keiman kakosah ji a tina ahi. Hallelujah. Thupi dan dan chu. Hia tunia Pathen in, ama o mong mong, ama khut mong mong a, ama lhagao mong mong a, avil nam mite hitauvin. Hallelujah. Mihem in gam jong eipeh diu ahipon. PM pan eipeh u jong kadei he ken vang kilah pong kati. Pathen khut mong mong a kona gam kilah diu. Hallelujah. Hilai chu gam theng kiti ding hi. Semtil a pat a, ina gonpeh sau gam bou chu lo ding thanop um in. Mihem in eipeh diu, kisemthu diu gam chu lungnom umpon ahi. Atua imu tau hila, kimu nailou a ban hibanga duhdah louna. Khamthei kivei ngan toh, gam sucha vei ngan toh na. Ahoubunga kikhanou toh, aphunga chang kikhanou toh. Tua imu tabang u, ihin dan tabang, gam mu jong kei vang kathanom lou, hiche gam tabang vang. Hiche tabang thotho ding le kimu hen khoh kasa e. Ahin Pakai in eigonpeh u gam chu, hallelujah. Avan gam, lim gam chu deium in ahi. Kingailutna gam, chamna gam, kipana gam, kikhanlouna gam. Hilai muna nang kei kiti louva, hilai muna agam alhung tan ahi, hallelujah. Pathen gam ilah uva hin, chamna pa chu ilah hin, kibungkhatna talou, kipumkhatna gam chu alhung tan, hiche gam hi achal bebe ngai chu, hallelujah. GMFDI alhung ta chu, Pathen gam tip chu. Hiche gam hi akikeh keh ngai chu na, achal chal ngai. Nang kei kiti talou, Haokip, Khongsai la kiti talou na. Ama anopna, koi nahim ta kau ho mo doh doh ji thu ahi a, o. Chu anopna hi bou chu me. Hilai muna nang Paite, nang Thadou la kiti khat lou. Nang UPC, nang KBC la kiti khat talou na. Koima hiche lampang mama kilunglut lou chu. Ilung uva jong um jong um hih na. Aum mamai jongle, asaopi na kahet khel lou le chun. Ni sagi tabang apanai le mang kei ji ta chu. Ahoubung hina mang doh ji ta, kinoi mang ji ta bou chu. Akhuti ahile, Pastor Seiboi jong, mi Shillong a pat a hung hita na. Anai dan, tah dan chu kati. Khan umlou dan chu kati. Ahivang engset vang um thim chu ama chungchang thu hi. Pa Mangcha hon sun ni lhum lhum a hiti nga nga a. Chang jong nailouva ama thum vei ham li vei ham ahung bel bul le. Genthei kisa kei. Avangphat lutlut na mo chan doh kit eite. Hallelujah. Gamlat thu nai thu hila Mangcha hoi chang masa ji ti chu na. Gamlat nai thu hilouvin Pa George jong chu nilhah khat chu. Khatvei Sunday nia gift kihopna chu amang chu chang phalou ta chu. Apute ngai behseh in apute koma jan gile. Sun le Pathen lung ahol, jan le apute lung ahol chu. Sun le jan ahol ngai hi chu. Ihol ngal le na. Khuti le ama jong chu chang masa ding hi a. Ahivang amani jong hi, tuta dia hi, lhagao a gilkel a kigu jou va na. Amani vang chu Pakai in atum beh anpeh ding kati nalai chu. Pastor Seiboi ana deidei lai a chu. Um thim thim komo. Pathen ahe nai. Keiho sanga nanga hi anukhah joh chu hung nasa jo nalai ding kana tipeh chu. Ati bang banga, o, tu chunga kigot lou lai ta Pathen thilpeh anpeh ta chu. Hallelujah. Aphat he nai Pathen in na, a timing he nai. Langa pate jouse jong Pathen in. Alhagao mang matna dingin Pathen thilpeh khat chang ait pon ahi. Lhagao mang kamatna dingin tia Pakai koma nakipehlhah, nalungthim pumpia nakipehlhah phot ahile, lhagao mang matna dingin Pathen in thilpeh khat chang ait pon ahi. An hop thotho ding ahi Pathen phattheina na. Hung lungjah ding ahi. Hichun hiche dingin jong mabana kigong jing utin, tuhin atahsan lou hon akhatna tahsanna dingin tao utin. Pathen eivil lona lhagao mang ahi jeh chun, lhagao mang inam sung uva dingin tao utin, kin tao jona hin nei katin, tunia dinga program jona hung tante. O Pa, nei ngailut nau le nei phattheiboh nau hi, nei vil nau hi Pakai, sah a sah ding hile sah chim ni um pontin, sei a sei ding hile sei jou ni um pontin, peh a peh ding hile Pakai, dit jou ni um ponte. O Pakai, tunia taona mei mitsah louna nei thupeh nau, ka taona ho le ka kitilkhou nau sunga, mihing hina dol a, mihing lunggel san jeh a, tahsa hina dol a Pathen, na thu toh kitoh louva ka seidoh ho, ka taodoh um le nang nei ngaidam jo uvin lang, O Pa. Ngailut Pathen nahina a, tuni in hilai muna taona mitheng na chate jouse le online a tao ho jouse hin, amun amun a, O, tao nam mite atahsan ho jouse le na nam lhante chunga tu le tonsot geiyin, Pa Pathen mi ngailutna, Pakai Jesu Christa lungsetna le Lhagao Theng kithopina chun tu le tonsot in ka chung cheh uva um jing jeng tahen. Amen. Pung khat akitoh chat e. Nute hon minute khat ava le ti. Pung khat minute khat. Praise the Lord. Yes, yes. Keimo Kanan veng langa khu insana kahu. Hung gal gal. Hung gal gal.